Yie mbuo daaih taux naaiv daaih wuov, mangc daaih naaiv mangc gaax, wuov buatc wuom yauc nyei. Daaih naaiv mangc gaax wuov haih maaih dorngx haih mbatc duqv mbiauz ba'nduqv lo haaix fai. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc. Maiv dorh dauh ong daaih naaiv. Yie mbuo taux naaiv lauh deix dangh hietv jienv naaiv yaac mv bei buatc. Hietv jienv lauh deix dangh mangc gaax deix nor. Zuov jienv lauh deix dangh mangc gaax deix ba'nduqv. Mv buatc dorngx dangh. Mangc gaax janx nyei maengc nzueic gorx, zuangx daaih ga'sie yietc taux taux zoux duqv nzueic gorx. Mv lauh duqv nyanc loh, bungx faan nzengc loh, mv lauh duqv nyanc loh. Nzueic gorx lorqc. Gux hngengx jienv loh, gux hngengx jienv. Mbatc duqv dauh hngengx jienv doqc daaih loh naaiv. Hngengx duqv dauh faix nyei daaih. Daaih hngengx jienv daaih, hngengx jienv daaih. Daaih bou, bou faaux bou. Siqv daaih, ok. Gux hngengx jienv loh ninh. Siqv daaih oc. Ok. Gux heuc jienv loh. Aa? Gux heuc jienv aqv. Maiv. Aa? O. Ok. Gorngv buatc da'hneiv da'hneiv deix nyienc naaiv nor, naaiv zanc nyanc jienv lorqc. O, dongh gux. Naaiv jienv ba'nduqv guaengx guangc mi'aqv. Duqv dauh ba'nduqv daaih naaiv jienv guaengx guangc mi'aqv. Gengh mv duqv loz-hmuangx lai loh ninh. Gengh ba'nduqv baac baac daaih mbatc ba'nduqv ninh za'naaic gorngv mbiorqc mbungv nor zorqv zuangx guangc mi'aqv, ninh mv hiuv duqv maaih orv mv bei lorqc. Mbuo heuc janx heuc ba'nduqv, mbuo heuc mbiorqc mbungv nor, naaic zoux mv maaih orv nor mv bei lorqc ninh. Lungh njang loh, lungh njang lauh dangh loh. Baac buatc dongz, buatc dongz. Wuov ngaanc bung yaac maaih camv norm cie nyei. Norm bung naaiv corc maaih duqv buo norm daaih loh cie. Mv buatc dongz. Wuov ngaanc bung maaih biei norm mi'aqv. Jienv naaiv mv buatc dongz naaiv, taux jienv mv buatc dongz. Mangc jienv maaih gauh oc laengz zingh. Gaax wuov duqv dauh hlo gau, mangc zungv sieqv mangc gaax. Mangc zungv sieqv oc, ga'sie. Ziangh ndorm nyei taux hiuv buatc dauh hnangv nor oc. Laengz zingh. Mangc gaax ih zanc duqv dauh hlo gau loz, 10 yinh cien daaih hnangv lorqc. Ninh, gaax, mangc gaax naaiv. Ga'sie. Hnangv saan kuon nor, mv zeiz. Oi. Naaiv diuh dongz dangh meih loh. Dangh naaic camv gau ninh diuh dongz. Nyanc nongx deix, nyanc mbiauz hlo deix. Oi, ninh nyanc jienv loh, ninh mangc gaax ninh yo hov gux gux nyei mangc gaax naaic. Ui, a'jang gux gux nyei wuov heuc gau duqv dauh. Nziex maaih 10 in mbaeqc hnangv bungx guangc mi'aqv, buatc hlo gau tor jienv daaih gau buatc faix mi'aqv. Maaih njoix nyei mbaeqc hnangv nor mbaeqc. Se laaix mv buatc mi'aqv oc. Buatc faix mi'aqv. Wuov dauh hiuv jienv mbiauz lomh gaax wuov. Japc japc nyei hiuv yietv daaih loh mbiauz nyanc jienv diux mangc gaax. Maaih deix norqc mbuoqc hinx yaac camv gau. Gorngv baac buatc mv njaapc, maaih ih zanc njaapc deix aqv. O, mangc gaax ninh hiuv wuov cuotv daaih wuov, mbuo baix nyei wuov. O, cuotv daaih loh ninh mv ngaanc ziqc ndoqv lorqc, mv hlo hnangv. Mangc gaax naaiv. O, gengh. Naaiv good job mangc gaax wuov. Zorqv yaac zorqv mv zuqc oc mangc gaax. Ih zanc zorqv zuqc daaih. Tinx tin, tinx deic, tinx faaux lungh, tinx njiec ndau, tinx dangh ndutv aqv. Mangc gaax, zorqv mangc gaax, zorqv lauh gorx mangc gaax. Naaiv bungx guangc meih loh. Mv baac duqv orn hnyouv nyei lorqc. Faanh mangc deix daaih nyanc deix dongz deix nor orn deix hnyouv nyei, mv duqv hlo mv baac orn hnyouv nyei dongz nyei. Gorngv mv nyanc yietc dangh nor daaih mv orn hnyouv yaac lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv yiem jienv naaiv nziaauc lo haic. Mienh camv nyei daaih lorqc, daaih mbatc mbiauz, njiec suang lorz nyanc lorz hopv naaiv ga'sie. 12 dauh maaih 12 buonc faaux gemh yaac fih hnangv nyei. Liuz daaih maaih deix daaih dangh hnangv duqv gaux dorh jienv nzuonx mi'aqv, maaih deix ziangh hnoi nyei yaac mv buatc. Yie ganh nor daaih daaih ziangh hnoi nyei mv buatc oc, mv buatc dongz oc. Wuov jiex laatc gorn yaac maaih camv gau jiex wuov. Wuov jiex deix youz jiex laatc gorn. Maaih camv nyei laatc mienh. Gan jienv daaih mangc gaax oc. Laengz zingh oc. Ziouv ceix fuqv bun oc. Gengh jienv daaih loh. Gengh jienv daaih. Hlo gau, guqc guqc nyei ndau hlo dingc ga'sie mangc gaax. Gaax huaa huaa nyei daaih loh. Mangc gaax taux ndau loh huaa huaa gaax. Hlo dingc aqv mangc gaax naaiv. Hlo dingc aqv, yie zuqc dorh mingh njapv jienv mangc dangh mangc gaax. Ninh, mangc gaax, qux zuqc hnamv lu ninh, ninh, ninh. Mv ndo, mv ndo, mv ndo ninh naaiv mangc gaax, duqv dauh daaih ninh. Naaiv maiv haih longc nor maah, ba'laqc hlo cuotv mingh longc. Hei, duqv dauh daaih loh mangc gaax, hengx jienv ba'nditv ba'nditv naaiv. Thank you, laengz zingh mangc. Bungx guangc aqv. Nyei loh. Guqc guqc nyei loh, fengx jienv loh ninh mangc gaax ninh. Naaic mbiauz nyanc jienv baac hnangv nor mangc gaax fengx ninh, ninh. Uv, ga'sie fengx hlang guangc mangc gaax naaic, gengh guqc guqc nyei mangc gaax naaic. Gengh ninh, ninh mangc gaax. Yo, mbiauz hlo nyei. Mbiauz hlo nyei loh ninh mangc gaax. Guqc guqc nyei. Ninh, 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 ninh mangc gaax. Ninh, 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 ninh. Ninh mangc gaax. Torx jienv daaih loh, torx jienv daaih loh ninh. Mangc gaax hlo gauh taux ndau loh. Hlo dingc loh mangc gaax. Zungh zungh nyei daaih loh ninh. Meih duqv gorngv gaax mangc gaax naaic, naaic jiex ndaangc nziqv mi'aqv mangc gaax ndongc naaic hlo. O, meih ga'sie mangc gaax ndongc naaic hlo naaic. Daaih jiex ndaangc nziqv mi'aqv, 19 lengh loh. Gaux mi'aqv loh ninh. Dauh ong aqv naaiv, ong aqv. gorngv mbuox ninh, ninh mv sienx yie oc mangc gaax. Nzueic gauh lorqc mangc gaax. O, duqv dauh daaih. Heix nyanc buatc ninh nyanc mv seix oc, nyanc naaic gengh guqc guqc deix njiec nor hnangv. Gorngv mbiauh dorn nyanc nor ga'likv ga'likv deix. Naaiv gengh hlo deix nyanc hnangv nor mangc gaax. Nzueic dingc mangc gaax. Maaih zorqv ndutv saah? Ndutv daaih, ok, ok. Ninh mangc gaax, lo ga'naaiv, o, mangc gaax, nzueic dingc aqv. Ninh mangc gaax ninh. Mangc gaax, nzueic dingc aqv naaiv. Ndorpc mangc gaax mbu'ziex. Ok. 20 mingh ni, wuov bung wuov, wuov bung taux daaih. 20 mi'aqv, duqv mi'aqv. O, nzueic gau 20 mi'aqv. Nzueic dingc aqv naaic, se dauh ong lorqc mangc gaax. Yaac dingc nzueic dingc loh. Zuqc naaiv deix yiem YouTube mingh loh meih. Nyanc jienv loh ong nyei. Ninh nyanc jienv. Naaic gengh mangc gaax. Mbiaatv mbiaatv miev daaih loh mangc gaax. Mbiaatv mbiaatv miev daaih loh. Ninh mv dauh yaac hlo gau mangc gaax gaux mi'aqv. O, hlo gau mangc gaax. O, gengh hlo gau. Daaih 16, 17 bei. Meih ndorqc dangh oc. Mv ndorqc dangh nor, bungx guangc mv yaac oc, zuqc ndorqc dangh. 16 lengh hnangv ninh bungx guangc mingh loh, tiux mingh loh, mv jangx mangc. Ziangh hnoi nyei, ziangh aanx nyei zuov jienv naaiv yaac mv buatc, mv buatc dongz yietc dangh. Dongz deix mbiauh dorn faix nyei hnangv. Yie yangh nyei jauv bieqc Chiang Mai mangc gaax ninh mbuo Chiang Mai maaih janx maaih mienh duqv nyei fai? Chiang Mai jiu mbu'ndongx qangx. Deix naaiv, deix naaiv, naaiv mbatc dingh nyei. Jangx ninh mbuo duqv i dauh mi'aqv naaiv. Gengx nyei lorqc, ninh mbuo naaiv gengx nyei. Gux nyei mbiauz nyanc jienv aqv. Nyanc jienv loh gux nyei. Nyanc jienv tor jienv daaih. Gux gux nyei tor jienv daaih. Baac mv hiuv duqv faix hlo fai faix maiv hiuv. Cuotv dangh, cuotv dangh liuz, cuotv dangh. Ok. Cuotv dangh, cuotv dangh. Cuotv dangh, cuotv dangh. Haaix nor kuangx jienv saah? Dongz nyei aac? O, dongz nyei, dongz nyei, kuangx nyei. Meih toi daaih, toi daaih. Toi daaih, toi daaih ndiev bung. Haiz mi'aqv. Maiv haiz, nzengc jienv daaih, nzengc jienv daaih. Ninh daaih naaic nzengc jienv daaih. Zietc haic. Daaih, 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 daaih. Maiv haih mbiauz mi'aqv. O, za'gengh ndutv mi'aqv. Mbopv zueiz jienv ndau zorqv ga'naaiv nyanc wuov. Maaih dauh tiux cou haav mi'aqv. Maaih dauh yiem naaiv nyanc ga'naaiv. Mangc mv buatc benx hmuangx hmuangx nor, maiv buatc dongz wuov. Ninh wuov, ninh mbopv ndau, ninh yiem ndau, maaih nyanc kuv nyei oc. Lorz ga'naaiv nyanc. Okay, this my fan, fishing fan, they get some fish that they bring to me right now. So Joe Wolf, Joe Wolf, Dennis, Dennis, Marlon. Marlon, okay, thank you so much. You will see In the YouTube. What's your handle on YouTube? Mangc gaax deix janx-doic nor dorh mbiauz daaih bun yie. Wuov, mbiauz yangh, maiv duqv camv gau mangc gaax. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, nduoh, 10, 11, 12 dauh. Camv gau, daaih yie zuqc bun deix janx. Hnangv naaiv laengz zingh oc, deix janx gengh longx gau. Laengz zingh haic, loz gengh se tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo gengh zorqv duqv mbiauz camv gau daaih bun. Laengz zingh.